amak den. Padusi tu amak den. Amak, oi amak, kaulah rumah gadang, kaulah anak janjang, lantai, dindiang jo tiang, tampek kami baraja kasiah sayang. Padusi tu amak den. Aia nan indak mangaruahkan, angin nan indak mamutiangkan, api nan indak maanguihkan, tanah nan saba jo parasaian. Di angek katiakmu kami mamacah gamang, di ujuang jarimu kami marangkak gadang, jo aia susumu kami jadi urang. Amak, antah jo apo jaso amak ka tabaleh, rilakan sado nan tamakan. Bukittinggi, 11 Desember 2019, Sutan Rajo Pamuncak.